Reuloh Islam karena hana ileumèe. Al-jahlu ra'sul kabisah. Karena bodoh, akhirnya kita sengsara. Karena bodoh, akhirnya kita terjebak dengan dosa-dosa besar. Rhot dalam dosa beugöt karena, rhot dalam dosa beugöt karena bangai. Rhot dalam hareuem beugöt karena bangai. Rhot geutanyoe dalam beungèh Allah Taala beugöt karena kita mencintai sesuatu yang dilarang oleh Allah. Ibeudôh Iblih ipeugalak keu donya. Meunyoe tanyoe hana galak keu agama, galak keu donya. Dua macam na kan? Lam donya nyoe hana le that. Uroe kiamat pih hana le. Syeuruga saboh, neuraka saboh. Hana galak keu neuraka, beugalak droe keu agama. Meunyoe galak keu neuraka, beugalak droe keu donya. Sama dengan hana meurumpok syeuruga. Óh watèe geutanyoe hana galak keu agama, watèe tanyoe hana sayang keu agama, watèe tanyoe han tatem dahulukan keupeuntengan keuluwarga tanyoe beumeuagama, tanyoe meukaleueng deungon aturan Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga diri dan keluarga daripada api neraka. Kenapa? Karena Allah Taala geupeugöt neuraka kon keu geutanyoe jiboh. Wahai para pemuda, gadis-gadis remaja, lôn peugah bak awak droeneuh mandum, sira lôn peugah bak droe lôn. Allah geupeugöt neuraka kon keu geutanyoe, kon keu cucoe Nabi Adam geupeugöt neuraka lé Allah. Keu soe cit? Keu Iblih. Iblih nyan bée raya neuraka, sidroe geuyue éh lé Allah. Iblih tak sanggup menahan api neraka sendiri. Akhirnya Iblis itu meminta izin daripada Allah, ilakée bantu bak Allah. Kiban cara jih beuna ngon. Óh watée jih ilakée cara bak Allah, Allah Taala keu Iblih nyoe umpokon makhluk geuh. Geujok. Na dua macam. Keu Adam, kubi iman deungon Islam, keu kah hai Iblih, kujok donya. Gét ya Allah, nyan modal kah. Kon kah, kaumpat boh. Nyan hana umpat lôn ulang lom. Nyoe ngat teupat masalah. Neuwoe inoe neucok keusimpulan rot. Nyang teuh nyang peureulée geutanyoe lakukan. Syeuruga geupeugöt lé Allah keu keuturonan Nabi Adam, keu Nabi Adam ngon keuturonan Nabi Adam. Seudangkan neuraka geupeugöt lé Allah Taala keu Iblih. Geutanyoe nyang teuh tapiléh. Meunyoe tanyoe cucoe Nabi Adam, piléh syeuruga. Meunyoe tapiléh syeuruga, seutôt agama. Ihdinas siratal mustaqim. Jangan khianati agama. Óh watée ka tayakin nyoe jalan nyoe trok dalam syeuruga, maka larilah. Meunyoe ka tatupat jalan woe dalam syeuruga, maka larilah. Bék tadong-dong. Takot-takot meunyoe tadong ngon treuk, hana ngon lé. Dan untuk woe dalam syeuruga, payah ramé-ramé, hanjeuet woe sidroe. Lakoe hanjeuet tamong syeuruga pribadi. Meunyoe ureuëng agam geutamong syeuruga sidroe geuh, lewat bak tutoe trok bak malaikat jaga syeuruga geudeh. Hai, dang ilée. Putra malaikat. Ngon soe kawoe? Sidroe. Peurumoh keuh pat? Kah na inong keu jameun lam donya kah? Na, pat peurumoh kah? Lam nuraka, ya jaweueb. Hana kateupeue peuraturan kah uroe jih. Peue ka tamong kah keunoe sidroe keuh? Peurumoh keuh ipat lam nuraka? Hana teuingat keu jameun, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Sidroe anggota keuluwarga kah tamong nuraka keudeh tamong. Até ka beureh teupeue tamong keunoe. Han geupeutamong. Ma ngon yah tamong syeuruga, aneuëk hana tamong syeuruga. Nyan ma ngon yah geuyue treun lam nuraka singoh. Oh, neukheun lé droeneuh. Idroe meunyoe lagée nyan neupeugah, biya hana kupatéh. Meunyoe hana neupatéh, hana neupatéh droe kiban cit. Peue ilôn nyoe kupeugah nyoe ata peuraturan ma ku. Kan, kan? Kan peuraturan Abusyik lôn, ma. Kan peuraturan ayah lôn. Kan peuraturan pribadi lôn. Geutanyoe malam nyoe sama-sama umat Nabi Muhammad. Sama-sama hamba Allah. Geutanyoe tapeuduek dakwah malam nyoe memperingati Maulid Nabi. Berarti kita membicarakan kembali yang pernah dibicarakan oleh Rasulullah. Ka, berarti jaga droe bak neuraka. Kiban cara tajaga droe bak neuraka? Bék peubuet desya. Kiban cara bék na desya? Bék bangai. Kiban cara bék bangai? Jak beuet. Meunyoe ka tabeuet, insya Allah, bacut-bacut meunyoe tapatéh amanah gurée, tanyoe jeuet. Ah, watée hana tatem jak beuet, bangai. Watée bangai, geutanyoe meudosa. Watée meudosa, nyang ipreh lé neuraka adalah dosa. Ngat bagah le desya tanyoe pakriban cara? Itamong Iblih, ipeugalak tanyoe keu donya. Galak keu donya, benci keu agama. Galak keu agama, benci keu donya. Kiban makna benci keu donya? Jangan main hati dengan dunia nyoe. Dunia nyoe beurangkaban hebat, teutap dunia nyoe tinggai. Beurangkaban kaya geutanyoe, ujong-ujong jih tanyoe maté. Ata nyang geutanyoe mita uroe-uroe malam icok lé ureuëng laén, ada aneuëk nyang ureuëng laén. Aneuëk droe nyang gob cit. Lagée ma tanyoe keu geutanyoe, gob keu uroe nyoe. Uroe nyoe lé geutanyoe takira nyan aneuëk, takira nyan saudara. Allah ka lheueh geupeugah, bék kakira aneuëk kah nyan peunteng. Nyang peunteng lôn. maka lakukan hubungan geutanyoe deungon aneuk lagée hubungan nyang geuyue lé Allah. Tanamkan ilmu agama dalam até aneuk geutanyoe. Keumana pun aneuk geutanyoe ingin melangkah, jangan larang, keucewa aneuk geutanyoe. Aneuk droeneuh mak ineuk jak sikula. Aneuk droeneuh ineuk jak mita ileumé beujai. Ineuk jak mita ileumé meuteun lagée kheun uroe nyoe, ijih awai beuilmiah, pakar ilmiah, ineuk peugét sains teuntang bagian penemuan-penemuan baru. Awak galak ya aneuk geutanyoe nyang meurunoe teuntang ileumé kimia. Silakan. Biarkan, doakan, semoga dia itu selamat. Teutapi bék ilée neupeuleueh aneuk daripada tanggong jaweueb droeneuh. Meunyoe bak gohlom trok bak aneuk nyoe neutanamkan ileumé agama. Wahai para pemuda, wahai gadis-gadis remaja, jangan kalian membantah orang tua. Meunyoe sayang keu mak, sayang keu ayah, adoe meutuwah ka beuet ilée. Jangan pergi ke mana-mana. Bék jiôh ilée si aneuk meutuwah adoe meutuwah ngon gampông, bék ilée jiôh ngon ureuëng chik, bék ilée jiôh deungon gurée. Mak, sigohlom dalam até aneuk droeneuh neutanom akidah. Artinya neupeuturi Allah, neupeuturi Nabi, neupeuturi agama. Saho bék ilée ijak. Dan meunyoe jih ka itu'oh agama, jih ka itu'oh syariat, aneuk droeneuh ka na akhlak, neupeurunoe ileumé tasawuf keu aneuk neuh. Bék sampai aneuk droeneuh teungoh dihareukat dibenci keu gob, teungoh dimeukat ka iri keu gob, watée dit lagot jih ka beungéh keu ureuëng laén, dudoe jih peureulée beulagot dikhianat ureuëng laén, nyan hana akhlak, hana ileumé, hana ileumé tasawuf. Soe tanggong jaweueb? Allah nyang peutanggong jaweueb bak geutanyoe. Kon jih tanggong jaweueb. Ijih desya, tapi tanyoe meudesya cit. Pakon man desya lôn nyoe? Ijih kon ka rayeuk ijak meukat. Jih kon ka balek pakon geupeudesya lôn. Jih kon ka umu 15 thon barô kubi meukat. Meudaleh droeneuh kon. Na lam Quran kon lôn peudaleh. Meunyoe lôn hai kupeudaleh droeneuh, droeneuh pih bék neupeudaleh lôn. Tanyoe sama-sama biasa mantong. Manusia biasa. Allah neupeugah lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqu law taraku dzurriyyatan dha'ifah wa khafu 'alaihim wal yaqulu qaulan sadida." Kiban han keunong nyoe? Allah Taala geupeutanggong jaweueb aneuk bak ma ngon bak yah. Hai ma, hai yah, bék lé maté keu geupeugah lé Allah. Meunyoe kah kameuiman ngon lôn, hai tanyoe tameuiman ngon Allah. Tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Rasulullah, tameuiman ngon kitab. Kitab maksud jih tameuiman ngon kitab Al-Quran dan kitab-kitab nyang laén, tanyoe tapeucaya nyang ka geubeuton lé Allah. Tameuiman ngon malaikat, mandum tanyoe tameuiman. Kalau kita beriman, itu lidah geutanyoe beriman. Kenapa hati kita tidak? Ittaqu. Ittaqu itu ada dalam hati. Allah Taala geupeugah, barô beutôi iman meunyoe na takwa. Takwa nyan peurbuatan. Hana patéh neubuka lari kitab Taisir Akhlak. Nyoe ureuëng droeneuh ureuëng nyang beuet, abi na empat balée. Ilôn nyang lôn peugah malam nyoe hana kutu'oh peugah peue laén. Dan gohlom meubalek bahasa lôn dari thon 2008. Nyoe uroe nyoe thon 2020. Thon 2008 ka lagée nyoe lôn marit, hana pernah lôn balek lom meusaboh kalimat. Lagée-lagée thon. Kenapa? Ini yang tertanam dalam jiwa lôn. Nyoe lagée nyoe doktrin nyang geupeurunoe bak lôn. Kalau seandainya lôn ka lôn balek-balek haba, nyan kon lôn. Neumeudoa lôn bék meubalek. Lôn bék meubalek, aneuk keuturonan lôn bék meubalek-balek cit. Sama tanyoe beubék meubalek-balek lagée-lagée thon teuh. Meunyoe geutanyoe beriman, maka takwa. Beriman tanpa takwa, maka itu tak berhasil. Antara iman dengan takwa sebenarnya tidak dapat dipisahkan. Tanyoe tapeugah tameuiman ngon Allah, sedangkan dalam kehidupan geutanyoe hana lahé ya keu Allah, maka kita bohong. Kita dianggap pengkhianat, orang yang mengkhianati iman. Tanyoe nyoe han geupeucaya lé Allah, karena janji sejahtera dalam dunia nyoe, Allah Taala geupeubahagia tanyoe dalam dunia nyoe na syarat. Peue syarat lagée geupeugah dalam Al-Quran? Kiban geupeugah lam Quran, "Walau annal ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kazzabu bi ayatina." Kan salah Allah, salah droe teuh. Andai kata penduduk dalam dunia beriman, kan sekedar beriman, meunyoe meuiman inoe gampông nyoe mandum meuiman, sembahyang ya hana mandum-mandum. Nyang meuiman mandum meuiman, nyang tapeugah gobnyan hana iman, nyang geutak teuh. Tapeugah hana iman droeneuh. Nyang beungéh geuh, paké takheun keu keuluwarga gob hana iman, nyoe beungéh geuh. Geutanyoe takheun kon tatudoh gob, tetapi berbicara real yang ada di lapangan. Fakta. Allah Taala geupeugah, amanu wattaqau. Bék kameuiman tok. Meunyoe kapeugah lôn nyoe na, adak hana kapeugah ikah lôn na, ku geupeugah lé Allah. Lambô. Andai kata tapeugah lé geutanyoe Allah Taala na, adak hana tapeugah geutanyoe Allah Taala na cit. Hai ka lheueh geupeugah teungku kiban hana Allah, geutanyoe Allah Taala nyang peugah. Tapeugah hana tapeugah na lé geutanyoe Allah, Allah Taala itu tetap ada. Meunyoe ka tapeugah na Allah, Allah geupeugah, "Meunyoe memang na lôn, pakon hana kapatéh lôn?" Artinya, kenapa kamu tak taat kepada aku? Atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Meunyoe memang beriman, beuyo keu lôn, geupeugah lé Allah. Meunyoe kapeugah beriman hana yo keu lôn, kiban hana yo? Seumayang tan, padahai nyan peurintah Allah. Aneuk yatim geuyue peutimang nyang pih hana galak di tanyoe. Padahai tanyoe tapeugah tameuiman keu Allah. Meunan cit peue-peue laén duek, Allah geukheun, kah nyan pengkhianat. Kita beriman, tetapi tidak takut kepada Allah, maka nyan hana keujadian, hana hasil. Andai kata mandum asoe donya beriman dan takwa, kiban beriman, lagée aturan iman, kiban takwa, lagée aturan Islam. Geuyue seumayang, seumayang, geuyue tôb aurat, tôb aurat, bék peuhah-peuhah aurat, bék peugah haba sikrek-krek sapeue. Nyang di luwa ahli sunnah wal jamaah nyan bék bicarakan. Karena ahli sunnah wal jamaah nyan jaminan daripada aturan keselamatan. Dalam ahli sunnah wal jamaah hanjeuet kheun-kheun, hanjeuet saling menghinakan, saling caci, saling maki. Ahli sunnah wal jamaah patut dipertahankan. Nyoe dakwah nyang tanyoe peubuet nyoe dakwah sosial, dakwah ahli sunnah wal jamaah. Menggalang donasi nyang geutanyoe galang tanyoe, nyan buet ahli sunnah wal jamaah. Lagée buet nèk teujameun, geumeuripée-ripée péng geubloe kapai, geumeuripée-ripée péng geubloe tanoh ipai Meukah. Supaya aneuk cucoe gata geujak, até jak haji. Lagée tanyoe jak haji lawét nyoe, beuna teumpat éh mak. Bék lagée nèk teupeurujih geujak haji payah geuéh lam tenda gob. Geuseumiké lé nèk geutanyoe. Dan lagée nyan na dalam Al-Quran, meunan aturan nyang na bak Nabi Muhammad.